Panyiuan krama Désa Pakraman Sangsit Dangin Yéh, Kecamatan Sawan, Buléléng, ngamiletin pamargin ngusaba bukakak malancaran. Dresta puniki kamargiang satunggil kalih warsa. Pamargin ngusaba bukakak sané kamargiang krama Désa Pakraman Sangsit Dangin Yéh wantah pinaka rasa suksmaning idep majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa. Kaluihan pamargin ngusaba bukakak puniki taler kakantenang saking busanaipun. Ring selanturipun krama subak miwah krama adat sané ngusung bukakak kapatutang madué busana mawarna barak miwah putih saha kampuh mawarni barak. Majeng krama sané nénten sareng ngusung bukakak nganggén busana putih kuning. Ring galahé mangkin bukakak Giri Mas malancaran ka Pura Désa Pakraman Buléléng. Sawatara galah 4 soré, papaidan bukakak rauh ring wewidangan Pura Désa Pakraman Buléléng, minakadinipun panyiuan krama saking Désa Giri Mas. Tiosan ring sarat bukakak, makudang-kudang sarat déwa taler kausung antuk paryowana irika. Kelihan Subak Sangsit Dangin Yéh, Ketut Sukrana nlatarang, ngusaba bukakak wantah pinaka cihna rasa suksmaning manah krama majeng Ida Betara Wisnu sané sampun asung wara nugraha ngicén kasukertan. Dalam tujuannya juga dalam paramanékatmi supaya mendapat kesejahteraan. Kelima itu, apa namanya, puncak acara. Puncak acara sudah semuanya mengikuti dari awal sampai akhir. Sekalian bertempat di Pura. Hari keenam ini yang ini ngusaba bukakak. Sekarang sedang dilaksanakan upacara ngusaba bukakak. Dari Pura Subak niki ke mana? Sesuai dengan petunjuk Yang Widi Wasa pada waktu itu, sekarang sementara masesanjan atau pergian ke Pura Balai Agung. Sadurung punika, panyatusan krama Subak Sangsit Dangin Yéh sampun rauh ring Pura Subak sajeroning makarya sarat palinggih gedé bukakak sané jagi kausung. Makudang-kudang pulapali upacara kamargiang ring pamargin ngusaba désa lan ngusaba nini ring désa irika.